relo thangkhang ke pen drive kelai jar ma thogu memory card kelai jar ma thogu bo deleo thangoi phirok phai no dawai rasa mangkhana na hingke o pen drive sole ang thangma hai sungke daiti no pawi thang chini ti prasa tini 8 তারিখ জানুয়ারি 2019 গতনাং মানি অমচিনি দফানি উপর যতনি সাই আক্রমণ নি কাইছে দিন চিনি কাইছে মই তো খাইজানাই দিন নিরক যতনি সাইমানো जों তানি বনো প্রটেস্ট মা খাই তানি বিখো মা খাই তানি जों জলে নানি না ভারত বর্ষনি যে দেশ চালক নাই রক চিনি তিপ্রা হাস্তেনি tui manong ya lama ham ya school ham ya sak ham ni ব্যবস্থা ham ya masa ya manong ya ngui tong chini hawa asai je ha ni busano chi nung sar boi me yakho na ha ni busano chi nung lama ka ham roi me yakho ha ni busano chi school ka ham nung roi me yakho Bangladesh ni phainai Pakistan ni phainai Afghanistan ni phainai Nepal ni phainai rong ni bagui Bharat Borsh ni leader rok wan chogu o jaga o chini ti prasani bisingo bu borono logero oi chaja oi thangbu जों CAB tani protest ma khai omoni rok jotonu saima kha ani chai chikang sanai rok sawi klangbai kha ang bono repeat khaine ni musuya tomake जों chini tabo pen drive memory card boni jogo जों toyawo tabo Google Drive ma danai chini o memory no Google Drive da khangke no password jepru no 4 digit 6 digit nung nadi apro muito ma khangke kari namani hai chini bakhaw bo muito ma tangai tini or pajuna kokjang mani no जों pawi thangmaya boroni je kokjang mani obodan je chini TSF leader aproni tongnai rok Sunil Devarma nini Bichu Devarma Manav Devarma borok song asat sakharei organize khaiwe ringwe tini o protest khaimani jorawo tini siring ke protest khaiman no porjonto tipra haste ni hafang salok nai ro kiri jagu tani ke chung thanchang prang ke boro kiri jagu nirok thanchani mari jotoni sai ko tabok jug jora tini chung nokmani o at present no chung nokmani कृषक आंदोलन 2019 ni simi lagator कृषक आंदोलन yang Delhi ni simi Haryana, Punjab, joto road block khai borok chole lai tong. Lagator borok road block khai lekha. Ragator lama ka solai kha. Tini Narendra Modi Krishok ain withdraw khai marokha. Tini sungtini CA ni again cho chung borok hai ke khai na nangya. Te kisa soroi ke khai pheno chung thancha ke khai khai ke Tripura bo CA withdraw ma khai nai. Kintu sung thanchang maya. Jepro thansani kok sawa apro jotonu ang ba student porigranu ang ba krishok ang samung khainai ang dukandar ang business khainai joto jani ja samung bai besto ang rega stromik ang rega tangnai dofani bangwi tangnai hisab to dofani bangwi tangnai hike bo asai phaya जों joto simawa chunai nung krishok nung satro nung student nung yod nung bura janja chumani o janja level lo chung masu banai tini ang sakri khai tong ang office thani nanai ang TSR khai tong TSR ditu ma khanai tini chief minister by order roja han ke chini ti prasano pasi order roja han ke ma kok nai pu chung TSR khai hune ti prasa sab tong si ke bo kri kya tini chung ma wa sunai TSR khai nai police khai nai krishok khai nai joto sisung dofani bagui je pronangnai apro thancha khlaiwi janja level lo SAT prasa sung thanchang nani nangnai hai ge chung yok sama maya khanai ang laso omonu koinani musubu sini memory no chung Google Drive danai bone pore jog muito thangnai jake chung ma tongnai tini kok salala ha popai ha haya chini leader tini busak kok ham cyclang busung muito khlaijanai ja kok sai thang kintu sung pok mani bagui nini bukhawo bu soroi khai thangu khakayang thangu tini drag ni again chung kok sanani nangnai chini do phano kusugo talangnani bagui jotonu musubu phiaba drag bai chung lom ro ui buthari tongkha omo ka sumana ekmatro TSF tani ke TSF si do phane bagui jotoni sai sikang wan chongnai samung khainai hai hni hojanai kaisa organization tini drag bai fail ai chini borok rok chini ti prasarok
joto jaga no jeng drug ni problem sini society no sini do phano buskang ago rona ni bagui bai samang tang thani bukri sogrok bahai no bai ek bai 6 gonta tangke jeng 10 gonta tangnai omai ke mawan chunai bai 10 gonta tangke 12 gonta tangnai hai hini ma honai business khaini bahai no sini society no jeng develop khaina ni bagui jebabe bai ni do pharo khayo boni chete alka ke jeng mawan chunai bahai ke no sini student bahai no sini do phano jeng ti sana ni bagui student bahai no bai 10 gonta pore ke jeng 12 gonta ma pore nai tani ke jeng sini do phano jeng buskango ago roi tlangnai ni nangnai bai tabo buskang hai si ago ja bonus lana ni bagui bai hi tongma jaga jeng ma khatnai bai hai si advance jeng 100 bosor phasi Japan hairano selamaya borok tuluk ke hi tongpa jeng khar phasi selamaya ingke tabo le borok kharis tongu jeng Delhi rawo Mumbai rawo thangkhang ke borok busu busy lai joto khalai jak joto dolai jak sinaro road crossing khai ke road cross khaine tuluk ke hingu Delhi Mumbai Kolkata ma hairawo ingke jeli ke ma kharu tani bagui borok onek jini sai busy ko te speed ke thangnani musugu somoino slaja yene bagui borok te buskang thangnani bagui daite ago ingke jeng omo haima angnai jini do phano ti sanani bagui angte kok salia jotono hai pipeline hamjama te klomaya pare ani kogoro no mathaka desem I love to